¿Cómo andan, amiguitos? Acá estoy actualizando el tema de la compu que está allá. Miren lo que es la fuente por dentro. Esta es una de las principales causas de que la PC no me prende, hace ruido y cosas por el estilo. Bueno, una de las principales causas es el polvo, la mugre que le entra acá. Esto no puede funcionar así. Recalientan y se queman. Esto es una fuente. Esto incluso el gabinete ese y la fuente esta la encontré en la calle. Pero incluso esta fuente estaba andando. Ahora obviamente está sucia, pero un ratito le termino de hacer el mantenimiento y ya volvemos a conectar todo.